zuda zinmi sangtam takti zinga kan tel ve a kalhen kut mang turin Jerusalem kan pan me kani longten an lokala tlangkara tele thaliar pal tlangten heng zinmi te hian Jerusalema chol manga kalhen kut man hinwam an ti hle ani nima sila chuti lai mek chuan khopui chunga mun pakhata chuan puithiam ho tu kaya fa le kaushan shwai tu chen khatte chu arukin anin mukhoma he Nazaret mi isu hi anok sakina thalo tak zetani athil makti te wang hian mi puite chuan an ngai sang em meisia magician satli amai mi puite hibna na thil makti thina ni nia ama tan po hla khopina larta ni hi kan mi te ngei alama hip mai don kan chet vat lo chuan thunai na kan hlau mayang kan zaum na te kan poisa te nen nie adik chia ti tur chu in shemayem rampu mina torlo na mi pakhat athi turani adik lutuk thu the darang he isu man tir thei tu chuan sumtam takahloang kalhen kut mang tura Jerusalem an pan na khonga chuan Israel azirtir som pani te chu Bethany khwa a an chian cha Mary le Martha le Lazarus te to turin an chola isuan thina tamin kai tho tang khan ka ti thei zong chu ei hi ni mai tipal khoimo changkha so Simon Peter le aunaw anjia Jacob le aunaw Johanna Zebediah fapa Philippi le Bartholomew ringlel tu thoma le chia khon tu Mathaya Alphae fapa James le Thadaya Simon le poisakol tu Judah Iscariot te tichuan Mary Martha le Lazarus unaw nu chu pindana anron luta Maria ni hi lo thu ve ro mari ma sela thutalo chuan Mary chuan shakrim tui em mai mithi hnoi tura an man angchi chu iswa ke a chuan an hnoi ta a avahan ui em femule mingai khateu khashikha lazartana ni mase mamo to silawa ishalang u poisa chu mere theite kan penga Judah hian mire theite chanpui adu tak lauti iswa chuan a sheru renga khoi mo shekrim tui chu Juda lungai thalok te keima min phum dona mana abang kha chu da tharo se mire theite chu in mureng don kei ero chu min mureng lawang ma se zirdir tu naktu ka kalhen kut mang turin Jerusalema kan kalang iswa chuan azirtir zinga pani te chu Jerusalema sabeng tungman turin alovakal masakdira zirtir tu isoi angin sabeng tung chu hei kan wa hruaye a thale tu ke shilok nin asoyang chia kha ani lalchu sabeng tung chunga chuangin khopui aron lut ang ti in Hosana lalpa minga lokal chu enga thole lalpa minga Hosana lalpa minga lokal chu choi moin omro se Hosana lalpa minga lokal chu choi moi nomro se Hosana lalpa minga lokal chu choi moi nomro se lalpa minga lokal chu so minga nomro se choi moin omro se avahan ti chi lo ngai ve
karin ai de hin a thalawani kan chet vatangai ani tichuan iswa chu temple a akalta a Kaushan Shrai tu ten temple thiang lim chu sumdon na huna an chantir ti an mu chuan a thin ur na samaya hey nang kha en thil ngai tia mai chuan in zia kani hei hi zia kin om ka in chu tong trai na mun tia ko aniang nima sela nang ni chuan so mang te pu ka in chantir hi haral thil hana ta in poisa te khoral su pathian chuan anget haulo pathian soi chia phatsan na tunge monia in hriat reng le tichuan midel le ke bai te chu iswa hne na an ron kala isu min pui ro isu khomai min tidam ro kamu thei ta kalome lalpa iswa chuan alo ti dam hloma heram mahun hi kan malak na ain ngat tatani isu hi rang takin kan da thaturani ma sela aruk thei ang berin thu shetu anom tur ani lo nie ma sela engtin nge kan man theang kaifa hepa hian a mudu che apoi mol tukati ole ron lu ti ro lo lu ro man hoin enge ni ta ka fa pa nazaret mi iswaka in zongti kaloshi a chu lo ni ta se inena karon shoi theyang iming enge ni renga ka fa pa zuda ama zui tu zingarin ber pakhat kani ani chuan aring vak lo che ni mo min ring lo se poisa en kol tu amin mangnang ani juda hei soi hun rei taki zui to ektin ngei phatsan tak mai atira chuan karinga ani anga mingel nei kala mungai lo nima sela athu te hian om zia nei tlat lo alat lu chedon chiang ani pathian fa pale mesia ni ring reng em kaloring thin po anima na ani tu na ring lo chalutuk imitte chu ti varin om ta ama zui tu dang te pon in hungan zui thuayang he isu hi mi hlo om tak ani tlat da bo nge yangai kan ram that na turin min tran pui chuan mi ro pui tia hria reng ini tong a hne na zana min hruayang che aruk theyang berin thu shatu an tlem po le a thani mai
arem chan vele a om na ka hrilang cheu kha I hlo Juda silver som thumo Oh, Judas, you sold him out. What made you do it? What's it all about? When did it all change? What made you stray? Why the sudden change of heart? What drove you away? As the silver pieces jingle inside your money purse, do you feel any richer, or do you feel much worse? What were you thinking? Just what have you done? Your friends all trusted you, now you've betrayed everyone. Oh, Judas, what's it all about? Oh, Judas, you sold Jesus out. You're a backstabbing, sneaky, two-faced crook. That's how you'll go down in every history book. Oh, Judas, Judas. Chu minu atang chuan Juda chuan Isua a phatsan chanta a atopa chuan Isua le azirtir som pahnih te chu kalhen ku droi che turin an thu khom ta nge a kan lalpa le pathian he wain lo chhona theira siam tu mal somin omro se Amen. khoi mo min pele te u ahun a hlen ma in kan hrilang cheu inzinga pakhat hian min phatsan don ani tak mo ani theilo theilo tunge ni lalpa keima em ni kema kani em lalpa keima em ni lalpa kema em ni kema kani em kema kani em kema em ni kema em ni lalpa keima em ni kema em ni kaniem keima hi chang ka pe ka chu min phatsan tu tur ani yang ani theilo ani theilo lalpa ani theilo zirtir tu keima em ni isoi to chu iti tur chu ti vadro Isua chau lo chuan Juda thil ti tung chu an she thiam lo ngati nge Juda chu man mo taka chua ka shabi khau lo ei tur lak bel don ani ang la ula ei ro u hei hi ka taksa intana khlana chu ani min hriat reng nan ti thin ro u in ro u hei hi ka thisen ani mitam tak sul ngai dam na luang chu ke chuan ke in ve lovang ka palal rama kan za a kan in ho thei ma lo zong Roi an che zo nu a chuan Isua le alabang azirtir te chu Getsemani huana an kalta a heta hian Isua chu atong traya aom na mun taka ka hruayang chu Oh, Judas, you've sealed your fate. No turning back now. It's much too late. For your dirty little deed, you've been well paid.
Now you must lie in the ugly little bed you made. As you lead them to him, what do you feel? Any regrets, Judas, for cutting your dirty deal? Man har sang em. Ai, a shelok ve kalom. Milo ngak to zok. Eng tin nge kan hriat thayang. Ama chu bianga ka fo panga. Ti chuan hre thei mayang. A kiss. Oh, Judas, you sold Jesus out. You're a backstabbing, sneaky, two-faced crook. That's how you'll go down in every history book. Ka hrila che. Zanina ar khuan ma in voithum min phat sanang. Ateu lo. Itan chuan lom takin ka thiang ka phasan ngai lawang che. Ka phatsan teu lo. Teu lo. Ani heta hian ka tong trai hlanin min lo ve gang che u. Kan lo ha Kan lo ha kang che. Kan veng tlang che. Khi ta khile kapa vanami rem iti chuan he no hian min pelul ro se Simon Peter darkar khatpo min ven pui theilo mo na thlengta mihring fapa chu misual te kota phatsanin a omang Zirtir tu. Any regrets, Judas, for cutting your dirty deal? You did what you did, now you're in too deep. Are you asking yourself, how will you ever sleep? Oh, Judas, what's it all about? Oh, Judas, you sold Jesus out. You're a backstabbing, sneaky, two-faced crook. That's how you'll go down in every history book. Oh, Judas. Oh, Judas. Oh, Judas. Zuda mihring fapa chu info na mangin iphat sanem ni Khami khaman ro. Hey thoru thoteu Enge ni ta. Enge omsia. tharum tho atul lo min man turin enga tinge ral thuam fam kim nenin local ni tin tempula kan thu hawa min man bok si lo tharum tho atul lo pathian du dan chu kan hial lawang An vain man ro. ateu lo mai Kan chiang. Kalti ro. Kan du ber chu kan nei lom. Kal ro. Ding ta che mole. Isuala inchunga omdeya. Entin nge kan tiang. tu ma min shalo phot mai ro se An van do is a plom ve. Atira ka zot bei fe an ngai ka ringa.
chung mi mol ho chuan in puipon tum mian nge nia boina in tran ve le no pang chiang mai an tlan che dei kan chung chang an soi ani do dan soi kan thei top kan chu alom ka mu nui ni lo mo iswa zui tu zinga mi ini a thian pakhat kha min hai ani chu isua thian kan lo reng reng siat po ka sengai lo ma se ka shetla tani abula ka mu to che lom ka mu ngai po ni lo bula engtin nge ka thaya I trong da na khana hriat vekalom thian pa galili mi ini ke pon ka mu to nge che ni azir tir zinga pakhat ini ti chu pom meila kal mei te u va engzan nge ka soidon he isu hi ka shelo ka shiat mi ni hau lo ka shila che zanina ar khon mai in voi thum min phat sanang khaile eng thil nge ka ti ta isu ka phat san ta soi ang che in chuti lai tak chuan ro rel na an nei me ka he Nazareth mi Isu hi pathian soi chia puani Mesia le pathian fa pa in chala wangin thiama chan theinan soi tura neem le thu shatu teron shoi ro le kai fa chuan iswa laka thu she tu der a kauta a ka shenge yelom Isu hian pathian fa pa ka ni ti ni temple hi ti chia ulan ni thum chungin katung ding le anga ti nge lom nima sila iswa thiam lo chantir na khop eng ma an musi lo kai fa chu amang ang chanta a ani chuan atop na min han chak te nang nge hi pathian fa pa chui ni nge em han soi te mo isoyam khan in shevek ema tu soi kha tikha chuanin pathian soi chiat na chu aka tang nge in kan theta mi puite le ro rel tu te ma a chuan iswa chuan thiam lo a in chantir ta thutluk na chu athiam lo athiam lo athiam lo athiam lo athiam lo athiam lo pathian soi chiar shem na chu thi ani nghe thut lu na chu a thiam nghe thiam lo han soi te athiam lo hemi hi thi turin achung thu re la ni athi don boka fiam thu in tho hlak tiang min shil te suwa isoi hi ni tak set ani chuan enga tinge vantir ko rual meile khopui ri manga min be turai ko thak lo middel tele ke baite tidam tu chu hemi hi aniamo engma ani lo top hi zol na yan ti che mo zol nei ni chon tu nge ben che han soi te hetiang ang em mi lak klak lo hi in mu to nga em tang kha buat sai ro
Pilatan amhudu ani. Min ngai dam ro. Puisa hi lakir ro ka kol thei to lo sual na nei lo ka phat san ani. Do soilong mai te Juda. Engki mi she sa ve kalom. Enge thlangdon po I shavik. Ai ka shelo. Hetiang hian atur na sang ti ka shelo ani. Khongai takin hei hi lakir le ro. Kan tan zia nei lem lo. Pathian nen inin kar lamani ta. Ilo manchu kol ro. Ipu to kalom. Ai hani thei lo. Zuda chu a thei to pathui atlan hnuwa a in ok hlum ta a ti chuan puithiam ti chuan Rom governor Pilata hma a Iswa chu an hruai ta a Pilat hemi hian pathian a soi cheta wangin thiam lo kan chan tir ani. Pathian fapa te a in chala. Hei hi Rom sarkar ngai tu chi ni lo ve. In dan mangin ngai tu ro. Kan ro rel na chuan thi turin a chung thu a rel to. Chu mi keng tlang tur chuan nang chen thu nei na I nei. Rom mit mua eng ma ti sul silova. Eng wangi nge thi turin kati ang. Keini buai na mei ani lo sin. Hemi sual hian kaisaran hen alom thu soipo arem ti lo sin. Lalle Isu anga ama in chal sin. Ani le kan zo ta che. Heng an puna a che hian. Enge soi turin ele an soi ang hian Juda telal chu in re ngem. Isoi ang khan. Ente u ading thei sha mania. Hemi hian thiam lo na anei karing hau u lo mai. Pilat khongai ngai tu cheng te mi hlawom danglam takani sin a phu tok shremna a muturani. Ole mi puite kota in khatte se. kalhen ku thun lai hian governor chuan tang pakhat mi puite tan a chhuwa zalen sak zia thin Juda mi puite u kan ti thin da pa nga in tang zinga in du than chu chhuwa zalen ania. In kuta mi panhi malam hun a in ngate tunge chhuwa tura min du zok baraba hinge Isua hi baraba ani le Isua hi engtin nge katiang han soi te u mi puite chuan duan thlangta ke chuan kut kasile Iswa chu an vuak shep nuwa lalkor an hak tira hling lukhum an khum tir boka lal chuan lal lukhum an mamo chuan Iswa chu ama khen be na tur cross puturin an tiluya Mary Magdalene le Mary Johanna nu te chuan an kalpuya
Hey, across Europe pusak te khai. Kay hi Simona kaniye. Luru mun an ti tla nga chuan mi puite nui so atan iswa chu crossa an kheng betta a asira rugru pahni an omve buka Midam te chu itran pui thea. Nima sela nang ma in tran pui them le. Pathian su ipa ni tak zet chuan tu na khan nangma chan turin ko ta che Ye, Messi ni tak sa chuan ka tinge ipa chui ko mai lo. kapa ngai damro until ti hi an shilawani pathian ni ringa mo khong ei pathian chu am ta kapa ingatinge min kalsan pathian fapa ingange vantir kote nang mala thaturin ko mai lo mesia nang le ke ni hi min chan him ta che Thi na ima chon lai point pathian ni hlau lo mo. Kan suala wangin thi kan phu ni. Hemi hi chuan eng ma ti suala nei lo. Isu irami thlen huna khonga in min sherengang che. voina kanena paradisa yom veang khi atlea thimin engkim atwama lirhing chuan judai rampum asoi buka tichuan puan cha tak tempula inzar chu alaya athler tha kintar kapal katharang ikuta kakultire Hemi hi pathian fapa chu lo ni ngei mai. iswa chu thana anzala than chu nget takin an chin tlata rom sipain uluk takin an veng buka Le achuak ho lovang le. isua athole ta anti lo nan than hi mun takin kan veng turani lalpa ruang siak rim tuya thi turpon engtin nge solung su kan nur sun theita kang meichia te chu iswa ruanga siak rim tui hnoi tur bua sai turin an hongta a sabat ni chu an chola atuk chol ni zin taka an ki le a Mari lau su lokal ro.
kalal pa iswai bo Crossan Kenbe Iswaka Izong Emni Shilong na chu Atleng Fam Kimta Nang Mange in Ron En Mate Hetahi Atuam na Puan chu Oma Kaile Jerusalem atanga Galilee thlengin shilula zirtir te porshil ro Iswa chu athaule ta tin Good morning. kalal pa ka zirtir te kha Galilee min muturin shil ro ram huai mu in va ang ve iswalom athaule ta iswalom athaule to khan kha aruak to enga taktakalom ka hmualom keipon iswalom athaule to khana to lo hallelujah hallelujah lalpa chu athaule ta anti theidon em ni thudi kalom min ring ro u kalal pa ka muanga ani ma se temple chu ni thum hnuwa sakle ani ang Meithia ti chuan an thusia chu zirtir ti hna an soi chonga nima sila an oi si lo Om ang lo lutuk in tuar lutuka in voice out toni kha Kate tuka oi du an om lawang Ma se kan mit nge na thilai kan mu thewalom lalpa chuan Galilee a hmudu chi u ani in hu ang atina a chuan zirtir te chuan iswa chu an hmutange ya kalal pa nang ma ini tak zatem Mari Magdalene thu soi chu iring lowem ni shillok na a thlengfam kimta ti in shria theinan oi mai turania Thoma iring helen lom ni local te ka kuthi vuan la ka hliam te han khoila ti chuan iring to ngem Kalalpa Karing to min mulava min ring tho tu te chu mal somin omro se iswa chuan a zirtir te chu a thole na chanchin tha shil turin ati a leya le wana thune na chu pek kani chu wangin kal ula ramtin renga shil ro u pale fa pale tharau thiang hlim hingin baptis ro u in mangai ton ro u ka u nau te u ti chuan lalram chu in hu ang ka zirtir che u ang khan ka thu te za thiam turin zirtir ro u hengte hi pathian dan chu ani in za a in sulte awang in kathia pathian rama chatuana nunna in chan theinan in zinga kumkhua in kom reng tong khovel top thleng po in
tichuan zirtir te chu khovel puma chanchin tha shilin an vak dar ta a iswa chu a thole a shillong na chu ti fam kimin a umta